Tuni ah computer ih system file sia, system cache file kan timi, cun duplicate file kan timi, cun thumbnail file ti vek, unnecessary file ti pawl kha computer kan tham tikah tampi a rak um ṭheu ih, cumi cu ziangtin kan delete ding timi te kha ka run lo tuahsak ding ih, himi hi ziang ruangah ka rel ti si le cu, computer kan neih tikah cuih computer cu Microsoft company in system clean tool timi notification kha a run pek dah lo tikah himi hi kan theih tengteng a ṭul ruangah a cem tiang video hi in rak zohsak dingah ka run lo ngen ih, ok, ziangtin kan tuah ding timi kha ka run rel thok thlang ding. Cumi ka rel thok hlanah ziang ruangah a ṭul timi cu video in ka run lo piah ding ih, nan rak zoh cio ding. Nan computer file ah file sia hi tampi a um ṭheu tikah cucu khui in kan lut thlang ding ti si le keyboard ih window kan hmet ding ih, STORAGE, storage setting kha kan zoh ding. Cun ok kan rak hmet ding. Cule hinah kan zoh ding ih, install file timi um ih, others a um ih, temporary files timi um ih, documents timi um. Himi pawl ah hin file sia kha tampi rak um ding tinak a si. Hihi computer kha disk cleanup kan tuah dah lo a si le hinah hin temporary file khal kha GB deuh thaw rak um ding ih, cucun kan computer kha tampi a rak timuang thei. Hitihin a rak um ih, kan thei fiang thlang dingah ka ngai. Cumi cu ziangtin kan va clean thlang ding ti si le cu window kan hmet ding ih, DISK, disk cleanup timi kan hmet ding. Cun hinah hin kan clean duhmi hi drive tampi kan nei si le C tla um ih, D tla um, amah lawngte kan ṭulmi cu C drive kan clean ding ruangah system file sia pawl kha C drive ah a um ruangah a si. Cun ok kan hmet ding ih, hinah hin clean up system file kan ti ding ih, cun ok kan hmet sal ding. Nahin calculating a run ti ih, kan clean ding file pawl kha a va hawl lai a si. Hinah hi kan clean dah lo a si le kan theih ṭulmi cu reipi kha a feh ding ih, cule hitin a ra lang ding ih, cu ṭheh hiang hmuahhmuah hi computer ih file ṭul lomi tete pawl a rak um ih, cumi cu tick mark kan pe thluh ding. Temporary files ah hin 7 MB um. Ti nizan ih ka tuah zo ruangah malte rak um. Kan tuah dah lo si le nain tampi rak um ding. Cuticun kan clean duhmi kha tick mark kan pek ṭheh si le cu ok kan hmet ding ih delete kan ti ding ih, hihi a cem tiang kan hngak ding ih, cuticun disk clean up kha ziangtin kan hmang. Cule disk clean up hlanah ziangvek file sia pawl kan computer um timi kha tuini ih a tam sawn computer a thamtu pawl siseh, hna a ṭuan zotu pawl khalin hihi kan theih a ṭul ih, computer kan clean dah lo tuk a si le cu kan computer kha file sia tampi um thei ruangah himi hi kan theih tengteng ṭulmi si ruangah free in ka run lo hlawm. Ka lungawi.